ragdoll, si santai yang super mahal. Ragdoll dikenal karena sifatnya yang sangat santai, seolah-olah seperti boneka saat diangkat. Mereka sangat ramah dan suka bermain dengan manusia. Harga kucing ragdoll bisa mencapai 30 juta hingga 90 juta. Artis seperti Tia Mowry dan pembawa acara talk show Amerika Ellen DeGeneres dikenal memiliki ragdoll. Dengan harga ini, kamu bisa mendapatkan sepeda motorsport seperti Yamaha 49. Nah, untuk kisah lengkapnya, klik di tanda play di video ini. Terima kasih.